Ntawm no ces peb twb hlais yus tag, tshuav ib nyuag qho me me aiv ntawm no xwb. Tshuav txaus hlais tav su lawm. Pem no na, peb twb hlais tau plaub hnub rau hnub no ces tshuav nyuag qho me aiv txaus hlais tav su. Peb hlais tag ntau kawg, tshuav nyuag qho me aiv, hlais tau plaub hnub no ces yeej tias tag lawm yog. Tau hnub no ces cua loj heev na, cua loj tau txaus ntshai kawg li. Tej tsev ua tsis khov ces yeem tag li. Tej nplooj xyoob nplooj ntoo ces qab nplooj qaum nplooj tag txawv tag lawm. Cua hlob txaus ntshai kawg ces no tsis xav mus nkag hauv hav zoov li. Nkag kiag mus hav zoov ces tsis tau luag laij li lawm ntag. Peb twb hlais yav pub na los, peb hlais tau plaub hnub rau hnub no, hlais tag, hlais peb tav su ces tag tiag tiag li. Xav hlais los tsis hlais li, tsoom peb sawv daws li.